Võistlus algas siis kvalifikatsioonidega. Esimeses ringis juhtus nii, et kütusepumbad ütlesid üles ja sõitsin enamjaolt mitte töötava autoga. Suundusin kiirelt boksi, kus Pesul Motorsporti mehaanikud suutsid kiiresti auto korda teha. Teine ring kulges üllatult hästi. Tundsin mugavalt ennast, sain iluse laia joone. Mõni klipp võibolla jäi natuke kaugeks, aga ei olnud hullu. Tuli tead punkti, 67 punkti ja see tagas meile kindla edasi peal top 32. Edasi top 32 jõudsime, tuli esimeseks vastaseks Sander Saar Terra Drift tiimist. Teadsin, kuna vastane kõva ja väga hea sõit ja siis läksin edas parimalt andma. Ees tegin kindla sõidu ja tulemuseks oli võit. Saime edasi top 16. Top 16 siis kahjuks või õnneks saime mitmekordse Läti proami meistri Aleksander Muraisi. Everybody don't know the program. Well, if I war bomb, we'll make it start up. Stardis ma küll jõudsin ilusti järgi ja püüdsin ta kinni, aga kuna tegemist on ikkagi väga kogenud sõitega, siis lihtsalt võibolla kogemuse puuduse tõttu jäime maha liialt ja ega siin ei olnudki midagi. Sõitsin ma sõidu lõpuni. Ees sõites tegin väga iluse sõidu, iluse joonega, hea kiirus, aga jällegi vastu oli väga tugev ja ta ei annud mul üldse vingamise ruumi. Kahjuks sellega ka meie võistlus lõppes, edasi siit läks Aleksander Murais. Sooviks ära tänada oma head sponsorid. Janari rakenus, Jotka Moto OÜ ja 013 Graphics, kes aitasid mind siia, et saaks tulla ja teha selle sõidu, nautida seda päeva. Ja olen teile südamest tänulik. Veel tahaks tänada oma fänne ja muidugi sooviks ära tänada Pesur Motorsport tiimi, kes hoolitses minu auto eest. Lõpetuseks tahangi öelda, et kes teab, äkki näeb juba järgmisel üritusel Laitses.